Kardom donmarli atum. Lasi lahenlo, pini lethot nelihin labangso social media achatai along puthot vangthulo. Si labangso social media achatai along kopi apotsi kevangthu nangkok ma, labangke ilitum important mate kenangsot ilitum kachinidam nang lahenlo. Lasi labangso social media achatai along nelihin pen klardak alam pachini ponpe aphrang abangke lalo, neli Diya Suri Diya Pharo chohanglo, ilitum solangdo arat, so Karbi arat do-an aphan sitame si ethe theni kechokche kelele along abangke chidiya seroipo, mate neliphan ta nangdiyapo pusi neli ta ning chethelo. Tangte lahenlo, nelihin pen klardak alam kepaklang pon kangtung abangke lahenlo je pini arni an labangso ruling party di BJP ruling labangso non council abitung pen je ilitum Karbi Anglong East West, nihang nijang Karbi Anglong arat aphan kopi kopusonsi pini arni an nangkeklempilo. Lasi alamthe abangke kemanghudam nangji athai abangke avelo, langdamang, ilitum abangke kilu arat saide penang apot patai pharo, patai suri sitame ilitum lake ethevet alam sitame ilitum chirui nangkok tik alam abangke lahenlo. Lasi BJP along kedo a-Karbi di, BJP along kedo a-Karbi a-leaders atum di pini tribal akhei aphan ke lake keklempi kali pu abangke klangdaklo. Neli kipudam abangke lahenlo. Tribal akhei mate ilitum Karbi akhei di inglongso akhei aphan le keklempi kali pu abangke labangso BJP along kedo Karbi atum aphan abangke klangdaklo. Athema kopilo pulo tangte, lapulote hala Sixth Schedule along heading, Sixth Schedule along paragraph 2 lapen sub paragraph 7 di, sub paragraph 7 jitu labangso ateng pen jongsi langdam pulo tangte ko-an lone labangso BJP asorkar council nangchari tanglo. Labangso council nangcharidet pen pini arni an pusitame ilitum langdamang, hala KAAC pen voter list akimi selam haihedet. Selamvek nangji apot pini arni an selam haihedet labangso voter list akimi abang. Neli lasi pudamji. Athema ajat le punon abangke order nangpi tang-etlo. Di, Guwahati High Court pen order pilo sita pini arni an ke alanglitum klem pon haihedet, selam pon haihedet, lapuson ajo labangso BJP asorkar aphan abangke ilitum lasi cho-ok hata ali avelo. Lasi non nelihin pen kipudamji pu abangke lalo, ajat le punon alanglitum jongsi voter list akimi selamlo pulo tangte mane labangke hala keche kebe aso atum aphan abangke lake a voter list pen along pen amen ingthan nangkokji mate. Lasi alanglitum lake vote bank asonsi chepamandetlo. Vote bank asonsi chepamandetlo, non Phelangpi Kheroni along sitame, bala Uttar Borbil along sitame ladak lapusonlo, lapen long ko-an ma alanglitum aphan ongdung ongdung labangso Bihari pen Bengali akhei atum aphan abangke lasi pini arni an abangke eviction ta haihedetlo, lapen council pen sitame hala Sixth Schedule aron along paragraph 2 lapen sub paragraph 7 jitu labangso aron ateng pen alanglitum voter list selamvek nangji aron do ta selam ponpedetlo, akimi selam haihedetlo. Lasi ladak jongsi langdam pulo tangte lake anti tribal political party pulo tangte lake akaprek kalilo. Labangso BJP ruling party henlo. Ajat le punon nelihin pen kipudamji pu abangke lahenlo. Lasi anti tribal political party pulote lake BJP ahenlo. Athema tribal akhei lapen inglong aso akhei do-an aphan ke BJP ruling party along kedo ke safety ave. Ilitum mane kejokdunvan avelo ladak abangke. Athema safety ave pu adim abangke lalo, hala aron ateng pen di, Sixth Schedule aron ateng pen hala electoral list jitu labangso voter list akimi selam nangji pulo, lata selamledet. Selamledet pulote ilitum inglong aso akhei mate itum tribal akhei Karbi akhei aphan sitame ilitum aphan akesung do ephrang along. Safety avelo, mane mo ilitum si latum akengpak arum along kedodun nangpo non abangke. Lasi laso along jongsi ilitum mathadam pamelo pulo tangte ilitum kesung atovar saide, lasi ilitum jongsi jokvan nangji, labangso kesung pen ilitum jongsi jokvek nangji, lahai akesung pen, ba ilitum jongsi emethang, elongri, elongle, ephelang jongsi ilitum dovek long nangji, cheraikomvek nangji pulo tangte ilitum only political party lahenlo, only lake regional political party henlo ilitum ladaksi dodun nangji. Si regional political party along lata akaprek kali, APHLC regional political party alongsi dodun nangji, alangli IAS retired officer Sir J.I. Kathar alangli nangkejapon ateng labangso political party alongsi ilitum dodun nangji. Antitike ke ilitum aphan akejokvan atovar longponpe lapen ilitum ephrang along emahang keklar atovar ave, lake along kaprek ke ave. Lasi non labangso BJP ruling party pulo tangte lake anti tribal political party pule ilitum pudet sita choklo lake. Lasi ahoklo. Lasi ajat le punon nelihin pen kipudamji pu abangke lalo je langdamang non Assam cabinet amei along pen, Assam cabinet amei along pen bang Moran lapen Matak akhei atum, Matak akhei atum di alanglitum pini arni an kopilo haladak cabinet along achepapass ke, je alanglitum a-council election along ke di Moran lapen Matak akhei atum ansi election ta pilongchotji, vote ta joklongchotji, election ta alanglitum Moran lapen Matak akhei ansi thur ta thurlongchotji. Labangke alanglitum abangke bang clear lo. Assam cabinet amei alongsi alanglitum ke lake chepapass dak hangjanglo. Moran pen Matak akhei ansi vote ta joklongchotpo, lapen election ta alanglitum a-council along ke thurlongchotpo, alanglitum akhei anchotlo. Tangte ilitum arju memelo, ilitum along a-council autonomous pu di. Te autonomy ajakong konatlo, autonomous council pu. Pini arni anta ilitum labangso autonomous council Karbi Anglong thu ke ilitum chetherak meme khangjang. Konane Pawan Kumar Roy, konane Ujit Kumar Dey, konane kopilone kosonlone ta ho, non tribal atum aphansi ilitum aphan ladak election nangkepathurdun longlo. Ilitum emethang a-council along pini arni an Karbi akhei atum buji tha, matha parsik pon tha. Labangso a-council along non kecharibom, labangso ruling party kecharibom ke chokma chokche ma ke nanglitum dak le klangdaklo lake. Ilitum kecharju re nangji athai ta avelo, kachipu re nangji athai ta avelo. Si matha chekirla hur tha BJP along kedodun a-Karbi akhei atum do-an sitame. Neli kepudam abangke lahenlo. Lasi ajat le punon pusitame kechokche adim abangke ruling party angbong pusitame nanglitum kechokche adim abangke chejongdunvek tha, oppose dunvek tha, labang chejongdun nangji. Lasi pini arni an prapjin pen ajat le punon pusitame neli kepudamji pu abangke lake CM Tuliram Ronghang sita lake kesalam ponsi kethekthe lo ma, kesalam ponsi kachinine lo ma, ma koson kopi kematha pen tong pini arni an voter list akimi selam pon haihedet ma, lapen koson aron pensi halaso a-Bihari akhei di, Bihar pen, Uttar Pradesh pen, nane heloving pen akhei atum kopi pusi Autonomous Council along election, council election along election nangthurdun longlok ma. Labangke kechokche thektiklo, rat atum sitame lake non abangke thurpak nangpo. Ajat le punon lake kechokche thektiklo neli ahin pen kepudam abangke. Lasi nelitum APHLC regional political party pen ke kaike mat pusitame nelitum lasi nangjongdunver titiklo. Chokche adim pulote nelitum kechokche, nelitum kejongvekpo. Lahenlo donmarlitum. Lasi ajat le punon pusitame ilitum non kemathapon parsikvek nangji. Non labangso asorkar abangke ilitum lasi direct ilitum pume labangke anti tribal political party. Lake labangso BJP ruling party ke lake. Ilitum lake akeme-o ilitum hok nangne. Lapen adunthu alamthe abang dothulang. non Duar Amla constituency along 11 ta polling station PRIS election di nangbikok. Lake kopi apotlo? Kopi apotlo pini arni an BJP along kedo IT cell atum doklip kente? Te labangso election ladak Duar Amla along 11 ta polling station di, 11 ta polling station along nangkebikok ente lake keme-olo ma ante labangso PRIS election abangke. Lasi kopi apotlo, laso ateng pulo tangte lake BJP a-workers atum ta lake chokche pu ke chinilorlo setame ase angtong chebidun haihedet. Kechokche adim abangke nanglitum ta chejongdun tha, neli kepudam pu abangke lahenlo. Ajat le punon kechokche adim abangke nanglitum kechokchelo pu abangke chejongdunvek nangji. Neli pudam abangke lahenlo. Lasi laso ateng pen langdam pulo tangte non Duar Amla constituency ta border kalidet ma ante? Langdam pulo tangte border kalidet ma ante? Ma labangso council abitung pen sitame chininedetlo ma la Duar Amla ke konatlo, adui ahoi along kedo kalidetlo ma ante? Lasi ajat le punon pusitame keklem kedam ke labangso a-ruling party ke lake kechokche thektiklo, ilitum rat sitame ilitum manghudun nangne donmarli atum. Ajat le punon. Lasi non pini arni an pusitame kedamtang pen danglok pini arni an sitame ilitum abangke ahokpet alam le ilitum chethan nang, chichobai re ta ali ave, bang BJP asorkar atum, bang BJP a-ruling party atum le konane mass joining a-program along le kethan pachobai re, pini pen ke dak pen ke development nangpipo, dak pen ke ali ke-ik ekdom vungthor nang, pini lapu ekdom dak pen nangklempipo, lahai kali. Lasi ilitum akenangsot abangke lahenlo, je ajat non ilitum e-an van abang ingbobedet nangji lapen ilitum hem kachokim vong alongle abangke ilitum ingbobedet nangji. Halasi kam klem nangji. Lasi ining kangsamdunjinji abangke lalo, ajat le punon labangso council sitame prapjin pen alanglitum voter list akimi selam nangpo. Voter list akimi selam nangpo, prapjin pen lapen hala keche kebe aso akhei atum aphan an hedi alanglitum aphan voter list along pen amen ingthanglap nangpo, ingthan-et nangpo. Laso dunthu abangke hala longle apatta kadokave labangso keche kebe aso akhei atum aphan longle apatta along pen amen ingthanlap nangji, lapen voreng avarsai non nangkeklemdun long an labangso keche kebe aso akhei atum aphan voreng avarsai pen ingthanlap nangpo, ilitum si ladak abangke long-et nangpo. Ajat le punon lake ilitum si longlap nangpo. La-an lo pulo tangte to, ajat le punon neli sitame labangso asorkar di, labangso BJP asorkar aphan sita neli nangrodunji, lapen CM Tuliram Ronghang aphan sitame neli akeng sitame neli chardompo. Chardom dangvekji, la-an jongsi klem pulote chardom dangkruppo, akeng alongsi chardomvekji lake, la-an jongsi klem pulo tangte. Lasi lahai abang ilitum akhei aphan klemvek nangjilang. Lasi lahenlo donmarli atum, non ilitum kematha damvek nangji abangke lalo, je Assam Cabinet amei along puthot rui thule thotlo, Assam Cabinet amei along abangke Moran lapen Matak akhei atum abangke chepapass-etlo, alanglitum a-council along abangke anut kaprek akhei atum abangke hadak ke vote ta jokdun longle, election ta thurdun longle. Te kopi apot pini arni an ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke ilitum det vote, ilitum akhei det, ilitum tribal atum det vote chejok longledetlo? Kopi apotsi keche kebe aso atum, non tribal atum le ilitum a-council election along vote election nangthurdun longloklo? Ladak le rat atum matha pon pamenoi, labangso ruling party kechok kechokche ke lake nanglitum le ingsainoi. Lahenlo donmarli atum, lasi ilitum lamthe chepaklarji an sitame ilitum chepaklarlo, lapen lamthe sitame neli pading pon o-elo. Si nanglitum matha pon pametha pen chini pon pametha, labangso ruling party kosonsi ilitum aphan nangkeklempi nangkedampi ma kechok kechokche lake nanglitum le decide noi. alam abangke lahenlo. Lasi ajat le punon pusitame lake ilitum labangso asorkar along kedodun ke ilitum safety ave, ilitum aphan ekeraiji asorkar kalilo. Lasi lapu-ansi neli lamthe ingtonponkoklo. Kardom.